Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Han patéh neuwoe nyak com nyang ikat. Peue cit mangat bèe babah asèe? Kana asèe ho lé jak hawa. Cili asèe di blung hawa kan? Hawa. Beliau punya boleh mangat bèe babah dan meh undang jak di pilihan hawa. Kau menang lagi asèe. Hah? Berarti dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah lé Nabi tujoh go, leubeh-leubeh kotoran nyang khèk bèe leubeh lom payah tarhah tujoh. Nyan ho geukias lé ulama. Soe ék iwoe pikiran keunan? Soe ék? Allah geupeugah lam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Bèk kheun keu ma keu ayah kata-kata "uh." Cuma "uh" Allah peugah han geubi. Teunak poh trong sipak glung hana geupeugah. Nyoe siwoe sitrong mak deungon tu. Neuem keu ma ati muhan. Meukeummat, meukeummat, yakin. Karena bak mak na mak. Na saboh keulebihan, kon keuramat mak kon, tapi bak mak na keumuliaan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Lhèe go geuseubut keu mak, sigoe keu ayah. Karena bak mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Bak ayah na nyan? Hana. Kasih meme tabungkah bak ayah uroe-uroe. Tabungkah-bungkah po lam gang. Tapi mak tanyoe geuba-ba tanyoe kureueng buleuen tanpa mengenal lelah. Watèe lahé tanyoe geupeususu, maka mohon mak-mak, meunyoe lahé sinyak, neupeususu keudroe. Karena bak ureueng inong na geuboh sikrek urat teuntang dada, geukeunan urat kasih sayang. Maka neupeumong keudroe. Nyoe ron ban lahé neupeumong ngon susu leumo. Maka jih seupôt bohek ka teutak lam bui rimong. Ah, iwoe seupôt sigoe ngon awak nyoe, ngoh, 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 ngoh. Jih likot, awak nyoe likot. Nyan hana aneh, nyan memang saboh susu luwai. Makanya, mak, nyoe kasih sayang. Maka, lôn peugah bunoe kafarah geukias lé ulama. Makanya, boh kafarah. Asèe. Cinta, ya, bicara cinta. Cinta, mak, jauh bisa dekat. Ah, di Uno. Meunyoe ka cinta, yang jauh bisa dekat, yang berat bisa ringan. Meunyoe ka cinta. Aci woe nyoe gohlom kawin jak ngon tapak. Ka trok u teupin raya rasa dekat. Di Uno, Uno, Uno. Nyan jak ngon tapak, caca, ah, caca, ah. Dikheun ngon, "Bang, lôn ka trok, hana peue tajak." Acem. Sabab mantong cinta. Aci baleueh kawin. Ikheun lé ureueng inong, "Bang, tak pajoh bakso dak keujeuet bunoe." Hana meuho ujeuen. Karena hilang rasa cinta. Makanya meunyoe ka cinta, yang jauh bisa dekat, yang berat rasa ringan. Benar. Aci meunyoe mantong cinta. Le iya ibot. Igendong. Aci meunyoe ka lheueh kawin, bang lé ié neubeuet grok ju. Beuet-beuet sang pui that. Sebenarnya. Aci meunyoe geuh mantong cinta, neupeugah cinta keu Nabi lé. Mak gohlom kawin. Mantong jak-jak bak bakso gob. Adakala bunoe nikah, bunoe nikah, malam nyoe mantong meukaca jaroe, mantong lipstik, mantong tari lah. Ada nafah, mantong nafah droe. Hana ka trép ka meulempu. Meunyoe ka trép teuhah, jamok teungoh ipo mati. Nyan nafah ka ada kali nafah droe. Jadi, meunyoe ka trép-trép, meunyoe awai-awai, kama mantong bèe minyeuk Casablanca, mantong bèe minyeuk malaikat subuh. Ha? Meunyoe ka trép-trép, kama bèe GPU. Nyang meunyoe tatulak kama bèe GPU, hana tanyong, hana tanyong, thôn padub jalan hana pèt. Bèe balsem, nyan kama. Nah, bunoe nikah, malam nyoe lheueh meugreb jak pajoh bakso. Adik duek meukeue-keue, meusalam manoe. Tanyong lé linto, "Adek, peue tapesan?" "Lôn barangkapeue jeuet, suka-suka abang." Ah, nyan pat nam lôn. Pat bakso beranak. Pajoh bakso beranak ada dalam beranak tu. Ah, bakso beranak na, bakso gajah na. Jadi kan tu? Asal pakai daging. Sigli. Boh bakso birayang, peunoh bangku. Di Uno Rasa Kumbang. Alian i, adek, i, oh i, es teh mantong, Bang. Es teh lah jeuet, jeuet cit. Dua boh ya? Dua boh pih jeuet, boh dua boh. Dua boh ini. Es teh lah saboh, es teh saboh. Ya. Ka keu lheueh nyan, baru dua boh sendok. Aduh, bang, hai lé lôn. Mangat pruet lôn, agak mangat. Adek duek macam bah abang nyang habisin. Abang pajoh. Ata droe ya abang mabong. Ata adek hong. Abang woe bak bakso, pruet abang gayong mai. Abang. Tapi pakon item habisin? Mantong cin, acin nyoe kana aneuk dua, cit jak duek bak bakso. Le peusan peuduek ikeue. Deungon pajoh neukheun bang hai lé uet babeh. Akan peusan galak lam, nak uet babeh. Tapi mengatakan udah beh. Nyang keudua, meunyoe ka cinta, yang jauh, yang dekat bisa jauh, yang berat bisa ringan, yang ringan bisa berat. Pada semangatnya, tapi berasa berat ya. Makanya cinta, siapa yang mencintai, Allah akan membuka pintu surga kepadanya. Makna keu mendengar kisah Ashabul Kahfi. Lam surat Kahfi kisah. Oh, surat cinta. Lam surat Kahfi. Keupeue kheun surat Kahfi? Apa itu Kahfi? Kahfi itu gua. Guha. Dalam guha na hamba Allah. Jumlah padum? Beda-beda riwayat. Na nyang peugah tiga orang tambah anjing satu, empat. Na nyang peugah empat tambah anjing satu, lima. Na nyang peugah lima tambah anjing satu, enam. Na nyang peugah enam tambah anjing satu, tujuh. Na nyang peugah tujuh tambah anjing satu, delapan. Nyoe bukan bicara orangnya, tapi bicara anjingnya. Si na pemuda saleh, bukan nabi, bukan rasul, tapi pemuda saleh ulama. Pemuda saleh ulama, dia beribadah, dia mencintai Rasulullah. Geuéh lam guha. Teungeut lam guha, 319 thon. Ha? Nanti dengar. Hei, 300 thon leubeh. 300 thon leubeh teungeut lam guha. Kon gobnyan mantong teungeut. Asèe-asèe nyang keumiet gobnyan teungeut. Asèe-asèe nyang keumiet gobnyan teungeut. Tapi, asèe nyan cuma dijaga hamba Allah nyang saleh, tapi Allah geumasukkan dalam syurga hamba nyan, dan asèe-asèe nyan Allah peutamong syurga. Padahai jih asèe tidak salat, tidak puasa, tidak zakat, tidak haji, tapi kok masuk syurga? Karena anjing cinta kepada orang saleh, orang saleh cinta kepada Nabi. Itulah titiknya cinta. Tidak bisa dibatasi, surga menanti, tapi betul-betul cinta. Neu anjing kiban cinta keu Ashabul Kahfi. Ikeumiet i luwa hai mina-mina, sampai Allah geupeutamong syurga ureueng saleh nyan ban tujoh, Allah peutamong asèe-asèe nyan ban tujoh. Maka asèe nyang tamong syurga, asèe Ashabul Kahfi. Makanya ngon cinta. Nyoe bak tanam cinta keu Nabi hana mudah. Saboh uroe Nabi neucerita kiamat. Teungoh neucerita kiamat lam masjid, sahabat neuklik. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali neuklik mandum. Tiba-tiba Nabi teungoh geucerita kiamat, ureueng jibeudôh bak sagoe masjid. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan kiamat? Ya Rasulullah, pajan kiamat?" Kheun Nabi, "Lôn cerita kiamat, ureueng laén diklik, ka gata nyang pajan. Peue amalan? Peue kana beukal menuju uroe kiamat?" "Ya Rasulullah, lôn tanyong bak lôn pajan kiamat, kon lôn kana amalan. Lôn tanyong bak lôn pajan kiamat, kon lôn kana beukal. Tapi lôn tanyong lôn pajan kiamat, lôn teumakot kiamat, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Meunyoe gata yo keu kiamat, peue amalan gata?" "Lôn hana amalan, ya Rasulullah." Lôn seumayang limong boh padé, lôn puasa bulan Ramadan, lôn tunaikan zakat. Cuma nyan, ya Rasulullah, lôn hana leubeh. Nyang na bak lôn dua macam ibadat, ya Rasulullah. Nyang peurtama lôn cinta lôn keu Allah, nyang keudua cinta lôn, ya Rasulullah. Padahai cinta lôn keu Allah, cinta keu droeneuh, Nabi geugisa keu geubeuet jaroe ureueng agam nyan. Anta ma'a man ahbabta, beserta orang. Maka dari hadis nyan, inan le timbul. Nyang peurtama, uroe Jumat. Ureueng agam nyang jak Jumat, meunyoe peugah haba khatib deungon makmum, itu tidak mengapa. Ada kala makmum dengan khatib, tidak mengapa. Tapi makmum dengan makmum, nyan menghilangkan pahala Jumat. Jadi tanyoe makmum, meunyoe lam masjid uroe Jumat, meunyoe khatib teungoh baca khutbah, bèk peugah haba. Bèk gadoh challenge. Huh, challenge. Challenge, challenge, hai kyo, challenge, hai kyo. Gadoh pahala Jumat, bèk neupeugah haba, bèk peugah haba. Kiban cit meunyoe challenge hana soe, buet beudoh cok. Cok, nyang kon challenge, challenge. Keunoe ka humoh. Makanya tanyoe ureueng agam teujak Jumat, le nyang masalah. Teungoh khatib baca khutbah cukée ék jong. Ék jong ka kreueh lam leumbong lam masjid. Kan tok lam foto masjid nyan. Meunyoe ka kreueh ék jong, cok pasal lam kantong. Keunoe bu. Untuk teuh teubiet lam masjid singkong-singkong. Bukan dengan apa nyan, cok keuboh ék jong. Man peugah lam masjid, masjid sesat, bau tong masjid. Nyang ulèe-ulèe idong, macam buet lam masjid. Makanya, ureueng jak Jumat bèk peugah-peugah haba lam masjid saat khatib baca khutbah. Tapi ureueng bunoe, gobnyan deungon Nabi. Nabi nyang baca khutbah, nyan nyang seumayang. Makanya Nabi neukheun, "Anta ma'a man ahbabta," engkau beserta orang yang engkau cintai. Berarti huru-hara uroe kiamat lewati dengan amal cinta. Ya, tanyoe mana dan menuju uroe kiamat, kan? Kiamat dua. Na kiamat kubra, na kiamat sughra. Kiamat kubra guncang bumoe. Allah neuhôi malaikat, "Ya malaikat, treun u laôt, peugah bak laôt ka troh masa untuk tumpah air keunoe ateueh." Geujak malaikat, "Wahai laôt, kah ka troh masa untuk tumpahkan air keu bumoe." Ibeudôh ie laôt gadôh pucôk. Kepada malaikat, "Wahai gunong, kah ka troh masa untuk beutôh?" Beutôh gunong bandum berhamburan. Geubeudôh malaikat geuék geupeugah bak buleuen, bintang, mata uroe meupok-pok, alien seupôt-seupôt, ipot angén peudeueng, ipot angén puténg beuliong hana meuho arah tujuan. Lheueh nyan ipot angén keumatian. Nyoe ka seupôt bandum hana deuh lé. Nyan barô tacok sesuatu nyang bulat tagulé, hai dong lé sidum nan rata bumoe. Lheueh nyan barô ka kiamat. Nyoe ureueng ka bila tanoh nyoe. Geujeuet hukama. Geuyue bayang kiamat bak uroe raya. Asai ka tamong uroe raya nyan ka kiamat. Lam kitab Siyarus Salikin na geutuléh cit. Kisah nyan na lam Sirus na. Engkeu mak kalon lom, hana peugah nunggu ya, abina lom. Lam Sirus na. Kheun hukama, bayangkanlah kiamat itu pada hari raya. Cina nyoe hi uroe raya, uroe kiamat. Uroe kiamat hi uroe raya. Adakala uroe raya hi uroe kiamat. Bunoe meugang, malam nyoe uroe raya, lheueh meugreb putra tu. Takbir. Ini marjun. Takbir. Hah? Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Nyan su takdim malam raya, geuyue bayang su sangkakala. Man pajan tabayang, su marcon takbir gadoh su takbir. Nyan dum na desya nyan. Meukeujeuet abang-abang malam raya hana payah ka dina cék-cék marcon. Nyan teungku ka kureueng geumurun ilôn nyan. Dari nèk-nèk lôn kon, memang nyoe keuh dari nèk-nèk kon dah peukarugoe. Bèk ilèe peugah ka teuk marcon abang ayah, bèk ilèe peugah ka teuk marcon. Ka ibadat mengganggu gob baca. Ka ibadat. Contoh, salat jamaah. Lôn ngon lhèe lôn. Imum. Lôn baca Fatihah. Allah. Fatihah baca deungoe keudroe huköm wajéb. Fatihah baca deungoe keudroe huköm wajéb. Tapi lôn baca kon droe deuh deungoe, ngon keudua. Meunyoe ngon keudua deuh deungoe, huköm makruh. Nyoe kon ngon keudua deuh, ngon keulhèe deuh deungoe. Bismillah. Alhamdulillah. Allah, Allah. Deungon keulhèe ka cuma so. Salah. Ah, tu ya dah. Salah, karena mengganggu gob. Dum taibadat mengganggu gob salah, apalagi tateuk marcon. Guruteng sunek dan ngampong innalillahi. Ruku ya Allah, ambil kata le. Kena tujuan yu. Haram mati. Ya Allah. Kaca aku kabuo ulang saat. Ai kudu suara nyoe gampông. Dubna sayang. Cit nèk keujantongan apa? Dubna sayang. Man la yarham la yurham. Hana tasayang ureueng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Nyan kiban tasayang gob. Nyang sayang nyang akai teuh. Geulubang-geulubung seumacu. Han sép ya ubit ngon tem peugöt. Peugöt ngon tem nyang göt lom butuh kaca-kaca rumoh gob. Desya nyang kana gohlom tataubat, keupeue tatamah-tamah laén? Nyang kureueng geumurun nyang na dalam syariat. Nyang na dalam syariat, bèk kira-kira meungganggu gob takubah, takubah. Contoh mak, dilèe watèe mak-mak meunikah jameun, kon mantong ôk nyang lagèe ban Vespa, ya. Nyoe mak? Biasa na geucok nyoe, nyoe mak teungoh. Ôk bulat, ôk bulat. Ha, ôk bulat. Mantong na idong aneuk miet sampéng mamak kipah jameun. Jameun, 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 jameun. Jameun. Bajèe geusok lé mak jameun lé nikah nyoe deuh. Dan nyang bajèe peue? Bajèe seuloyor. Deuh takue, deuh takue. Lôn meutanyong, huköm deuh takue hareuem peue hana? Hareuem. Hareuem. Makanya han jeuet peugöt kureueng geumurun. Karena huköm. Adat jeuet huköm meunyoe hana huköm. Tapi meunyoe na huköm, adat han jeuet huköm. Contoh, tuka batik kuneng, tuka payong kuneng, mé u teulasôn, teubèe meu ôn, nyan kan adat, nyan hana peue-peue baju-baju. Dan huköm, na huköm nyan, sabab Nabi watèe nikah na geumé ember, geumé penggiling tupung lé Nabi keupada istri, watèe ban peunuwoe Nabi. Man peunuwoe tanyoe na ka macam-macam kan, hana peue-peue, tapi nyan tuka payong kuneng, nyan nyan tabur bunga, uroe pesta, boleh, karena watèe kawin Nabi Adam dengan Hawa geutabur bunga lé malaikat. Tapi nyang tabur bunga beu nyang cut-cut, nyang tika-tika, teng, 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 cocok, cocok. Nyoe nyang SMA, teng, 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 teng. Nyang nonton aneuk muda. Iji mata keunteup lôn anu. Nyang keupeue ni awet-awet ureueng inong ikot ureueng agam? Maka jih pesta inoe aneh-aneh pesta inoe. Ha, jeuet meukeubut ni. Ha, ada tak hana jikeubut lé pesta inoe. Pakai MC. Hana yum ureueng gampông, ureueng geuimum hana yum lé, geuchik hana yum lé. Alian meuimum chik hana yum lé, perangkat desa hana yum lé. Ureueng chik sendiri tidak ada harganya. Gara-gara keinginan darah baru, gara-gara keinginan linto. Cina kata, naik. Boleh. Jeuet takhauri meunyoe hana rukok. Ha, nè thé. Jeuet, man. Ék jeuet tapeubuet nyang hana rogop? Gulée pliek meuhai sampai nyoe hat meunyum gulée pliek sampai trok Norwegia bahwa gulée pliek diakui gulée pliek Aceh, nyan kon gulée pliek tok. Na ôn muli, na boh muli, na udeueng, na kacang, na u, na sira, na boh panah, na ôn muli, maka dikenallah gulée pliek. Aci salah saboh mantong diundurkan diri. Kheun sira lôn ka lôn teubiet daripada komunitas gulée pliek. Nyang peue nyum lom gulée pliek. Na nyum lom. Maka gulée pliek jangan berbangga, masih ada yang lain di dalam, maka engkau dikenal. Uroe nyoe tanyoe linto dara barô, itu pun mewah rumoh tanyoe, karena na ureueng magun di likot rumoh. Nyang ni adang boh idong ureueng gampông. Gurée inong likot rumoh. Teupeu. Dara barô pat, lam kama, cen-cen kaca. Aleuh boh kaca cok aki that tu belum. Nyang likot rumoh dia soe? Ureueng gampông. Ayah-ayah ceumayeng bloe leumo kana kaya-kaya, bloe leumo dua boh keu meusi. Nyang hék di gampông. Benda mis. Boh siplôh kasé saboh, peureubah saboh, kaca yeng, aleuh nyan poh 3 malam teun lam gunong ya rah pruet leumo. Di ujeuen lom. Aleuh nyan peureubah saboh teuk sie lom, aleuh nyan ka poh 5 barô ék sie di debu. Teungoh ya azan teungoh lapui. Suboh lapui, leuhô lapui, asa lapui, meugreb lapui, isya lapui, sampai uroe kiamat hana minah-minah lapui. Gara-gara khauri kok tadi lapui nyang capek. Aneuk muda nyang glon teulata, ureueng gampông nyang keucawan pingan, cok pingan dari kantô PKK, puwoe rumoh teuminggu. Uroe khauri kiban leulah gob. Puplueng bu sagoe nyoe, angkot sagoe jih. Di ujeuen lom. Sok keureutah saboh-saboh bak ulèe puplueng. Ureueng po rumoh ka dum. Po rumoh di ikeue keunong bajèe mirah meuseupék rum. Dan di ikeue meubanja meusaboh rumoh di. Trok bak cuco keunong bajèe rendah. Dan di pinggir jalan, piyo. Piyo. Empang péng sampai. Nyang jra ureueng gampông. Tapi ureueng gampông hana neuboh yum, kana droe, kana passion that, jak undang MC. MC jih nyang peugah haba, ureueng gampông holom dalam bukét pisang duek deh. Meuyum gob dan jok demi baji. Sekarang kita persilakan tabur bunga. Teng, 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 teng. Jamé dari Langsa. Beuklam ka ijak. Trok keunoe pah nak pajoh bu poh 11. Hana pajoh bu ilèe ka peugah lé MC tabur bunga. Teng, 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 teng. Lam pruet jamé, tang, tung, tang, tung. Penyakit. Penyakit. Sekarang kita panggilkan bisan, gendong bisan. Nah, gendong bisan. Oh, dunia ni. Biasa. Soyu ada yang baru. Ka habéh pesta, ka ék ateueh ata bulat ikeue peulami. Nak bundaran. Ka tarék aju papak saideh, tarék pakai rodong keunoe aju. Nyang iweng dia tanya ka peugah jaroe mana? Apa menumpang? Hana yum gob bacut ini. Gampông mak na nan? Alhamdulillah. Hana malam ni. Teungoh buet sot. Makanya lôn peugah tanyoe, mak, tanyoe rasa cinta kepada Nabi, beutôi-beutôi cinta nyatakan akhlak Nabi. Adat huköm meunyoe hana huköm, tapi meunyoe na huköm, adat hana huköm. Bayangkan su sangkakala malam uroe raya, dibayang su sangkakala, su takbir sangkakala. Cuma sangkakala kan Allahu Akbar tu. Wahai tuleueng nyang ancu, wahai tuboh-tuboh nyang ancu, kembalilah engkau ke hadirat Tuhanmu. Nyan su sangkakala meunan geukisah lé Nabi. Su nyan ibeudôh ju lam ureueng, teusuet, teusuet, teusuet ju lam tanoh, sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe teusuet. Nyan teusuet dari tanoh, tanyoe hal keuadaan teulanjang hana pakaian, keucuali ureueng nyang na geubi pakaian. Teulanjang. Cit meureumpok lanyang ka teumé kalon nyoe. Ka teumé kalon. Gohlom tatanyong geutanyoe, awai geutanyong lé Aisyah bak Nabi. "Ya Rasulullah, ya Aisyah, singoh watée uroe bangkét manusia nyoe teulanjang, ureuëng nyoe geumeukalon-kalon, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Ya Aisyah, manusia tidak bisa melihat karena dia mata menadahkan ke langit, tidak bisa melihat." Meunoe mandum. Meujak di padang mahsyar. Bak Allah, ya Allah. Ya Allah. Hana meuho lé, ukeue kon, likot kon, uneun kon, wie kon, hana meuho lé. Bak Allah klik saja. Na nyang lakée mé droe lam neuraka, ya Allah. Neumé ju lam neuraka, ya Allah. Lam neuraka ibarat. Geupike neuraka nyan lagée ban. Hai teun, hai teun, seu-uem, yub seu-uem, ateueh seu-uem. Mata uroe sijeungkai. Na nyang pendapat sihasta, mandua toe. Utak rot punyueng teubiet. Lileh roh ju, kulét muka luroh. Luroh, luroh kulét muka meujak padang mahsyar. Hana meuho arah tujuan, uneun kon, wie kon, keue kon, likot kon, sapeue kon. Klik, tapi na ureuëng nyang meurumpok tampông. Teungoh geujak-jak ka na ubong. Makanya, soe nyang seudeukah ie di donya, watée uroe bangkét meurumpok ie. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée uroe bangkét meurumpok makanan. Nyang seudeukah-seudeukah bu mulod nyan, nyang uroe bangkét teungoh dum tabak itu. Nah, nyang mulod manok awak boh. Tapi manok tinggi-tinggi. Kan manok potong, manok tinggi. Kan tapi manok gampông itu, nyak mameh. Di manok, di manok nyan kati. Kon buat manok nyan nengku, ada aki-aki. Dia dah baju. Allah, Allah. Dia dah mujur cit ini ni, tak mau manok baju. Soe nyang seudeukah ie di donya, watée bangkét meurumpok ie, soe seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah pakaian di donya, watée bangkét meurumpok pakaian. Soe nyang seudeukah péng di donya, watée bangkét meurumpok naungan gampông. Meunurot péng. 100, 200, 500, 1 juta, gampông besar. Teuribèe. Gata-gata. Dikeue leungon punya gata-gata, teuribèe, teuribèe. Seudeukah bèk kriet. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah, sedekahlah. Watée geukheun yunfiqun inan kon uang saja, teunaga juga yunfiqun. Ha, peue talom yunfiqun, ileumèe juga yunfiqun. Idroeneuh na péng seudeukah péng, nyang hana péng seudeukah teunaga, nyang hana teunaga seudeukah ileumèe. Maka teungku-teungku seumeubeuet ateueh balée nyan seudeukah ileumèe. Ka teungku beutem seudeukah ileumèe, pakon hana seudeukah péng teungku nyan? Nyang peugah lôn teungku nyan koi geulah seumeubeuet. Meusineuk lagée kepeng. Tapi ingat, teungku nyan seudeukah jak lé. Pengalaman. Makanya, soe nyang seudeukah di donya, seudeukah bajée. Nyoe bajée woe nyoe nyang kira-kira hana sôk lé, cok lam mari, bu lam keureutah, jak jok keu keuluwarga. Pahala seudeukah nyang paleng banyak, urutan pertama, ureuëng meununtut. Urutan kedua, keuluwarga droe. Urutan ketiga, kepada fakir miskin. Nyan pahala seudeukah nyang paleng le ureuëng meununtut. Soe nyang jok ie saboh glah ureuëng meununtut, pahala lagée tapeugét 70 goe peugét Ka'bah. Saboh glah ie. Nyan ureuëng meununtut. Soe nyang seudeukah keu keuluwarga, pahala leubeh tinggi. Nyoe bajée-bajée nyang hana lôt lé, pasoe lam keureutah, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Kak Bio." "Gét." "Kak, nyoe pat bajée, syukur." "Alhamdulillah." "Kakak, Na geuhon 40, adék 87. Bajèe ban geubuka lé kak, ya Allah. Ubé keuleumbu nyan udeueng. Kheun lé kakak, ubé raya goe bajèe kak. Nyan kak han lheueh lé, Allahu Akbar. Han lheueh lé ubé nan. Nyan meunyoe lheueh habéh tanyong. Jok keu kakak. Nyoe droeneuh seudeukah bajèe teuka meuninggai. Droeneuh ka imè u kubu, ka lheueh tanom, na ureueng meuthèe rumoh. Mewah, ikheun lé aneuk. Bèk lé woe. Pakon neuk? Neuk preh lé at ka habéh woe ureueng nyoe. Neuk tamong lam kama, neuk buka mari mak. Ubé na bajèe mak neucok, neukuon trok droeneuh. Geukheun lé, ah, hana jeuet, ya. Hana jeuet, ya, aku makan. Nyang meulihat lam kama, cing aku makan, cing aku. Meunyoe ka meuninggai gok-gok kayôh jeuet tuli. Neujok bajèe teungoh lagèe nyoe, teungoh mèt-mèt neuh. Jok nyang hana lheueh lé jok ureueng. Seudeukah jakrong, seudeukah bajèe, seudeukah mandum. Supaya teubangkét meurumpok pakaian. Nyang seudeukah péng meurumpok na nyang seudeukah ié meurumpok ié, nyang seudeukah makanan meurumpok nan mulod na, nan seudeukah makanan banyak. Banyak. Alèh nyan di padang mahsyar, muwot-wot hana meuho arah tujuan. Ukeue kon, uneuen kon, ulikot kon, mata uroe sijuntai. Klik. Dalam klik nyan barô teubiet su. Ho tajak tanyoe. Ho tajak tanyoe nyoe, ho tajak tanyoe nyoe. Su'ot nang kawan nyoe, su'ot lôn, nang su'ot. Su'ot lom meunyoe meunan. Tajak seutôt Nabiullah Adam jak. Kadang Nabi Adam jeuet geubantu, tanyoe jak seutôt Nabi Adam. Plueng bak Nabi Adam. Troh bak Nabi Adam, "Ya Nabiullah Adam, droeneuh kakèk kamoe. Droeneuh kakèk kamoe, indatu kamoe, neubantu kamoe, ék kamoe treun di padang mahsyar, su'um that-that, su'um rayeuk, su'um rayeuk, ék kamoe treun neubantu kamoe. Neulakèe syafaat bak Allah, ék kamoe treun." Geuseuôt Nabi Adam, "Bèk bak lôn, bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Geularang lam syeuruga han geubri pajoh boh khuldi, lôn pajoh, lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn, bèk bak lôn." Di Uno, Rasa Kumbang, Kecamatan Geulumbang Barô, Sigli. Plueng bak Nabi Nuh, Nabi Adam peuleueh droe. Hana geutip. Ya Nabiullah Nuh. Ya Nabiullah Nuh, neubantu kamoe, hai kamoe teungku, su'um that-that ukeue ulèe kamoe. Su'um that-that tapak kamoe, neubantu kamoe. Kheun Nabi Nuh, "Bèk bak lôn. Lôn malèe ngon Allah, watèe nyan peurumoh dan aneuk lôn hai deungoe lôn. Watèe lôn hôi hai patéh lôn, malèe lôn ngon Allah, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Ibrahim." Kadang Nabi Ibrahim jeuet neubantu gata, jak bak Nabi Ibrahim, plueng bak Nabi Ibrahim. Troh bak Nabi Ibrahim, "Ya Nabiullah Ibrahim, droeneuh Khalilullah. Uno, Kecamatan Geulumbang Barô. Droeneuh Khalilullah, neubantu kamoe, kamoe treun lé su'um that-that di padang mahsyar nyoe." Kheun Nabi Ibrahim, "Bèk bak lôn. Lôn malèe ngon Allah, lam donya lôn pernah lôn berdusta, tapi kon dusta lôn anggap keudroe lôn dusta. Lôn malèe, bèk bak lôn. Ci tulông jak bak Nabi Musa, mungken Nabi Musa jeuet geubantu gata." Plueng bak Nabi Musa. Troh bak Nabi Musa, "Ya Nabiullah Musa, droeneuh Kalimullah, droeneuh Kalimullah, neumeukalam-kalam ngon Allah, neubantu kamoe nyoe, hai kamoe treun. Su'um that-that ulèe kamoe, su'um that-that tapak kamoe." Kheun Nabi Musa, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah, di donya pernah lôn tampa ureueng maté, bèk bak lôn. Bèk. Tulông jak bak Nabi Isa, mungken Nabi Isa jeuet neubantu gata." Plueng bak Nabi Isa, "Ya Nabiullah Isa, droeneuh Ruhullah, droeneuh Ruhullah, neubantu kamoe, sakét kamoe, kamoe treun." Kheun Nabi Isa, "Bèk bak lôn, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi akhir zaman, bak Nabi Muhammad, tulông jak." Plueng bak Nabi Muhammad. Trok bak Nabi Muhammad, "Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, neubantu kamoe, kamoe umat droeneuh, ya Rasulullah, kamoe umat droeneuh." Lam nyan pih Nabi langsung geusujud. Geusujud, geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, angkat kepalamu, mintalah, mintalah." Mandum rasul, mandum nabi na geujok doa lé Allah. Sama-sama. Doa mustajabah. Nabi dan rasul nyang laén ka geupaké i donya, Nabi Muhammad geukeubah. Pernah saboh uroe geutreun malaikat Jibril, "Ya Muhammad, cucu gata akan dipenggal lehernya, akan dikoh takue. Cucu gata akan dikoh takue, wahai Muhammad." Seandai jih Nabi geumeudoa, nyan takue nyan hana jadi ikoh, karena Allah geutreun doa Nabi. Tapi Nabi doa nyan hana geupaké i donya. Rela geukorbankan keluarga, tapi doa nyan geukeubah kepada umat dunia. Nyan dum nan seutia Nabi. Hana geupaké. Doa nyan geukeubah sampai uroe kiamat. Watée geusujud, geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, beuet ulée gata. Ci talakée, peue talakée." Kheun Nabi, "Ya Allah, ya Rabb, neubi syufaat keu lôn, lôn neusyufaatkan umat lôn." Kheun Allah, "Ya Muhammad, uroe nyoe hak-hak gata." Nyang inan geupeugah Nabi, "Ya ummati, ya umat lôn." Teugeue lé Nabi, nyang na meukonek ngon Nabi, beudôh laju. Nyang meukeumah até ngon Nabi, beudôh, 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 beudôh. Meujak laju, meujak keudroe laju. Umpama contoh meunoe, nyoe mak ka na sinyak. Watée mak beudôh jak woe, sinyak jitôk dong, jitôk dong. Ha? Saja kan? Sedang mak kan? Contoh tanya pesan. Karena na konek darah. Karena ron sedarah maka ikot dong. Hai ikot dong. Karena ngon kan saudara nyang ngon dong, maka hai ikot dong. Jadi meunyoe ureuëng na konek até ngon Nabi, watée Nabi hôi meulangkah keudroe laju. "Ya ummati, wahai umat lôn, wahai umat lôn, jak keunoe saja lôn." Kujak. Jak di likot Nabi tanyoe, jak, jak likot Nabi. Ka geumé Nabi. Teungoh jak-jak ka meukeumah tapak. Meukeumah tapak, lengket. Tarék-tarék na hal kang lé. Nabi ka leupah. "Hei, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad. Neutulông kamoe, kamoe keumah tapak, kamoe jimeujak lé neubantu kamoe, ya Rasulullah." Klik bantu. Dudoe Nabi geugisa. Geutanyong Nabi pakon, meukeumah tapak. Neubantu kamoe, kamoe umat lôn. Kheun Nabi takot, nauzubillah, dak jeuet bèk geukheun. Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata. Ya Rasulullah, lam donya lôn seulaweuet keu droeneuh. Lam donya lôn mulod keu droeneuh, ya Rasulullah. Tiep malam, tiep uroe lôn meuseulaweuet, lôn peugah mulod besar-besaran, ya Rasulullah. Lôn umat droeneuh. Lôn hana lôn turi gata. Gata lam donya tamulod kon keu lôn, tamulod keu droe keuh. Keu droe keuh tamulod kon keu lôn. Geutanyong lagi, ho taneuk jak? Ho taneuk jak? Maka jih neumulod keu Nabi dek keu droe. Inoe tapeugah mulod galak-galak droe teuh nyan. Peugot watée mulod, dumpu-dumpu, dumpu got. Kamoe nyoe nyang pu na, hana taturi toh mulod toh kibon, hana meurilé. Kam sapa-sapa nyan. Teungoh ka tagun si kaméng ka tatiek hi laén u dalam. Malam nyoe malam geutreun malaikat dari langét, malam nyoe bèk neujampu ngon laén, bèk neujampu ngon laén. Khusus keu Nabi malam nyoe. Bèk neupeugét nyang kon-kon, bèk neuhargai watée geutreun malaikat. Kakak, baterai dah hampir habis ni, 8% lagi ya. Tapi tanyoe hana taniet na, tajampu-jampu keudroe. Macam-macam tapeulaku, gerubang-gerubung, gerubang. Ini bahasa Aceh, Kak. Bahasa Aceh, bukan bahasa Indo. Na nyang peugah peuntas patong. Patong. Pungui patong enggak hiuda dekat Nabi ureueng Mekah. Ruhung bak teungoh, patot lungku dalam. Pun peugah patong. La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun, han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe na patong, han tamong. Maka tempat-tempat peugah maulid bèk na patong. Kajian nyang muda, nyang muda meutuwah. Watèe neupeugah maulid di gampông, neuduek musyawarah ngon gurèe-gurèe, neutanyong meunyoe lagèe nyoe, tapeugah maulid teungku. Dak jeuet neuk bèk meunan, nyang meulentang deungon syariat neuk. Mai kamoe hak wa meunan nyoe kiban, hana peue neuk, malam Senin peugah maulid, malam Selasa tapeugah dakah, jadi lam ulang teupeu. Beumeunan lé jih, bèk meusapat-sapat. Hana peue-peue pih dunia, Allah. Diki, mak, diki, ayah, abang. Diki. Pat kacok asal diki? Keu bak Ka'bah, eh? Nyang lahé Nabi untuk Ka'bah. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قد جاءكم من الله نور. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu deungon lahé Nabi. Maka uroe Maulid mandum musulah baca zikir, karena ureuëng gampông tanyoe hana meuteumé baca, jak kalon ureuëng laén peuduek inoe yue baca. Nyoe nyang neukalon nyang yue baca nyan nyang pakiban. Supaya tanyoe meunyo dekat ngon Nabi. Nabi goyangkan badanmu seperti pohon kayu dihembus angin. Kiban cara meuratéb badan lagèe angén pôt, pôt bagai apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan lagèe angén pôt. Maka buka-buka nyang ka angén badai. Mangén rah merinding. Meugoyang bacut la ilaha illallah. Teungku, peue jih beda-beda pendapat? Teungku jih peugah jeuet, wah. Teungku jih peugah jeuet. Beda-beda pendapat. Karena terlalu beda pendapat, maka di sanalah letak beda pendapatan. Lôn bi bayang-bayangan mantong. Salat lôn bi coba mungkin, Kak. Salat empat mazhab. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ya kan? Hanafi nyang tuha. Di bawah Hanafi, Maliki. Di bawah Maliki, Syafi'i. Di bawah Syafi'i, Hambali. Salat. Takbir. Allahu Akbar. Beuet jaroe nyoe na dua, na piek-piek punyueng, na teuntang bahu. Oh. Sah. Allah. Sah. Allah. Eh, hana. Tujuh kamu. Itu meh kita pipang ngendong. Dua. Meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Tapi watèe neutakbir nyoe beumeuhadap kiblat. Allah. Dan lagèe bu gula. Itu salat. Hati-hati bu mulut. Takbir, salat ibadat. Sembahyang. Lagèe bu mulut lagi. Allah, ka bu mulut lagi. Nasi maulid. Bilang. Allahu Akbar. Baca iftitah. Habéh iftitah langsung Fatihah. Na pendapat baca bismillah pih na, hana baca pih na. Dua-dua jih sah. Nyang baca juga sah, nyang hana baca pun juga sah. Lagèe kunut. Oh, sembahyang suboh pakai kunut sah, hana kunut pih sah. Nyang salah hana suboh. Cuma meunyoe ayah mak hana neupakai kunut, payah neumeurunoe mazhab Hanafi. Nyan payah hôi gurèe yue peurunoe mazhab Hanafi, nyan hana kunut. Tapi meunyoe pakai kunut, Syafi'i. Meunyoe pakai kunut sigohlom rukuk, Maliki. Meunyoe pakai kunut watèe beuncana musibah guncang bumoe, gempa, nyan Hambali. Ya. Jadi beda-beda mazhab, beda cara. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hana bismillah. Hana bismillah. Iya, Kak. Hanafi peugah sah. Maliki peugah sah. Hambali peugah sah. Syafi'i peugah hana sah. Meunyoe hana tabaca, na sidroe peugah hana sah. Soe peugah? Syafi'i. Meunyoe hana tabaca. Haba tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai habis. Pakai bismillah. Hanafi peugah sah, Maliki peugah sah, Syafi'i peugah sah, Hambali peugah sah. Meunyoe tapakai, ban peuet peugah sah. Meunyoe hana tapakai, na saboh peugah hana sah. Lôn keumeutanyong nyang mangat nyang toh. Nyang simpel laju, nyang tidak banyak permasalahan nyang toh. Ha? Pakai apa bèk pakai? Pakai. Meunyoe tapakai, sepakat empat. Meunyoe hana tapakai, na saboh hana sepakat kan? Ha, leubeh mangat, Pak? Oke. Titik contoh. Nyang contoh gampang, Pak? Tawoe bak zikir. Meunyoe tazikir goyang-goyang, na ulama peugah tidak boleh. Dilaknat tu leubeh umum. Na nyang peugah boleh, tidak mengapa. Teuma tanyoe ureueng gampông pingin tabak maulid, ubé na ulama gurèe-gurèe beugeutem jak bak meulasah tanyoe, kiban cara taundang ureueng meudike. Atau neundang ureueng meudike goyang-goyang. Nyan na gurèe bang geu-eu, geupeugisa anda geuwoe ju. Pakon? Karena bagi gobnyan itu tidak boleh, maka oh. Tapi na nyang sidroe teuk geupeugah na tamong laju. Pakon? Karena bagi gobnyan boleh. Pingin tanyoe, jangan ada yang pulang. Asai ka troh noe mandum gurèe peunong. Kiban cara tapeugah inoe beugeutamong. Berarti bèk cari nyang goyang-goyang. Mita nyang duduek, undang laju gurèe-gurèe nyang syekh-syekh meulimong droe, jok ulèe mic, gobnyan nyang baca. Nyang baca. Baca, "Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul, assalatu ala nabi wassalamu ala rasul, asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi, khairu man wati'at tara, al-musyaffa'u fil wara, man bihi hullat ura, kullu abdin mudnibi." Mangat deungoe. Nyan mandum gurèe geutamong, karena hana nyang mansogot. Peupiléh goyang-goyang, peupiléh duduek. Duduek. Malam ni? Duduek. Makanya, nyoe tidak menyalahkan, tidak menyalahkan yang goyang, tidak menyalahkan yang tidak goyang. Tapi tanyoe peureulèe nyang masuk semuanya. Ulama-ulama, gurèe-gurèe beugeutem tamong, maka cari yang simpel-simpel saja. Dan di daerah tanyoe nyoe that lé ureueng lagak-lagak tu. Ureueng jih yo unoe laweueng tu. Tari-tari tu ureueng nyoe. Meukalon wak buet-buet tari ureueng lagak-lagak tu. Dong cong rang-rang jauh lé. Tak buet tu buat daerah nyoe. Nah, ada rukok hana beutôi nyan. Bak-bak. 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 Rak tu. Di ureueng inong meunyoe ureueng agam rukok hana galak, leubeh abah leubeh asbak tu. Tapi ureueng agam untung até ureueng inong bacut, bèk kheun-kheun, "Bang, bèk meurukok, awak keu rukok meurikah." Bèk meunan. Sayang ureueng inong, capek, capek. Nyan bèk meunan, tapi piak ju bèk sampai kheun. Cuma hukum rukok teungku bukan, bukan. Hukum rukok beda-beda. Meunyoe memang dokto ka peugah, "Bapak jangan merokok lagi, itu jantung bapak udah bahaya." Dengar bapak enggak? Jangan merokok lagi, itu batu bapak. Jangan ya. Nah, nyoe ka ikam di dokto, nyan meunyoe neutiep hareuem. Makanya meunyoe teungoh piep, macam tu nyan, piep ni. Oke, peugah tu kan, piep dia tu. Kalau hukum rukok na padum-padum macam hukum. Ya, tapi yang bahaya hantom piep. Cok, cok. Tak mampu ah. Até gok duduk gok, gok kacau. Cok, cok. Jangan lupa ya, kenapa? Kalak cok rukok. Bukan cok rukok yang dua rukok. Nyang geukheun hana meuhajat, geukheun hana nyan, nyan paleng bahaya nyang geukheun. Tapi meunyoe memang ureueng ladôm nyang hana geukheun, untuk ulèe gagak muma. Tapi nyoe ka keunong rukok geuduek bak utông u. Santai. Nyang boh u ulèe macam. Kana lagèe dungku-dungku tadi seumeubeuet umai. Masa tu, sakét ku lagèe dikeuteupeue tu kan. Surah nyan. Bang ada rukok, masa baju dia. Nyan mungkin bagi gobnyan nyan ka payah. Nah, makanya rukok jangan dipermasalahkan. Masih ada hukumnya, ada hukum dukhan. Dukhan itu asap maknanya. Nah, jadi yang paling pertama, maka peugöt zikir maulid yang galak na Nabi. Hana peugöt-peugöt maulid, nyoe pungut-pungut lagak. Oh, anu dah. Alhamdulillah, tari malam ni. Tapi mandum tasewa. Karena kuku. Bunga-bunga di tepi jalan. Sekarang di tepi tungku. Mandum buat malam. Kursi-kursi, kursi nikah janda. Terima kasih banyak. Jadi, yang boleh buat, sidungan antusias. Tapi, meunyoe peureulèe singoh Nabi beugeuturi tanyoe, aci seulaweuet dan cinta keu Nabi beuseubeuna-beunanya cinta. Maka, cinta ada tiga. Kalau cinta kepada Nabi, contohkan akhlak Nabi. Kalau cinta kepada Nabi, sebut-sebut Nabi. Kalau cinta kepada Nabi, jaga warisan Nabi. Nyoe galak keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Nyoe akhlak nyoe, woe nyoe mandum peugah. Pertama, tamong rumoh kaki ka. Nyoe akhlak Nabi nyoe. Tamong rumoh kaki ka. Kanan. Teubiet rumoh? Kiri. Kaki kiri. Tamong WC? Kiri ya. Teubiet WC? Keuneun. Keuneun. Tamong masjid? Keuneun. Teubiet masjid? Kiri ya. Tamong keudè, warong, keudè kupi, keudè kelontong. Data-data nyang keudè. Ui, ui, ui. Emang nyak bok-bok keudè bok. Sebaik-baik tempat dalam dunia, sejahat-jahat tempat dalam dunia, pekan. Maka meunyoe tamong lam teumpat mulia, kanan. Tamong lam teumpat hina, kiri. Berarti meunyoe tamong jak bloe teupông, jak bloe sakai, jak bloe boh meunok, kiri. Ka leupah tamong ngon teubiet lom. Keu leupah keudè. Pun lebih dari bang, salah kamu, salah kamu. Pun salah kamu. Sebaik-baik tempat dalam dunia masjid, sejahat-jahat tempat keudè, maka tamong lam keudè gaki bang keudè. Bèk nak ceramah kok keudè. Dia pulang, dia kebun dia dalam waktu dia ada pun leh. Dia ngomong lom, bèk nak ceramah waktu dia. Boleh dia orang nonton dah. Tamong lam keudè. Ulôn gini, teupông gandom sikilo, boh manok peuet boh, gagar powder dua boh, vanili dua boh, ginseng saboh, kabôh boh tomat siteungoh kilo. Gét. Dang-dang diboh barang, mak baca zikir keudè, ayah baca zikir keudè. Na tom baca zikir keudè? Meunyoe lam kitab Al-Azkar karang Imam Nawawi, nyan khusus bak keudè baca pahala seujuta-juta rijian pahala. Dan zikir keudè, Allahumma lakazum. Tuh. Apa bahasa? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet kan? Cakap kaji mah nampak berdua. Ya, baru betul. Nyang habéh dah baca mah nampak berdua. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca nyan bak keudè-keudè, geubri pahala seujuta biji-bijian pahala. Meunan mak dang-dang neupreh barang, neukheun laju meulhèe goe, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyang kon nyan baca wék-wék. Hana lé barang lagèe lama. Biasa ada nyang bubuh zaman na. Aku lagi nyang selama ada kopi, aku menurunkan, aku, oh. Kan tu, berapa tu nyang gugul-gugul silap-silap dia mantu. Pok-pok mi pinan, nah, nanti. Nyang keu apa ni? Barang dia dah tengok dia, dia dah tengok. Nyang keu, murah je ni keadaan keudè Rahman. Lon-lon tapi jual. Urusan tu jual. Pati jak rumoh ya aku lupa boleh. Kalau keu po keudè ni baca zikir. Tamong ragam bunga kana taji kupi bak keudè. Nyang dang-dang ipo kupi ni keunyu. Neuduek bak kursi, ka boh kupi di kangga. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa. Nyoe dia duek kan? Napa? Apa macam ni? Kamu lupa apa? Lupa ini ya. Zikir ilèe zikir baru lagi apa? Zikir ilèe baru lagi dimpan. Zikir ilèe baru lagi pulo. Masa zikir geuyue hana baca? Nyang geukheun zikir keudè. Boh ka lemah beuna deh. Tamong masjid kaki ka, kanan. Teubiet masjid kaki kiri, tamong rumoh kaki kanan. Meunyoe tamong rumoh, bri saleuem. Meunyoe rumoh na ureueng, assalamualaikum. Meunyoe rumoh hana ureueng, assalamu alaina wa ala ibadillahi. Ha, kadang gunci ka neumé keunoe malam nyoe. Nyoe tawoe teuk, buka pintoe, assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Keu lakoe peue dayeuh bak pintoe. Hai lakoe beungèh. Nyang neukeumah.